Mae ffiseg lefel A yn edrych ar ffenomena y bydysawd. Mae'n defnyddio sgiliau ymarferol a theori i ddisgrifio'r bydysawd. Mae ffiseg yn cael ei adnabod fel testyn sy'n datblygu sgiliau eang mewn gyrfa a oedd sydd angen datrys problemau, cyfathrebu a dadansoddi dwys. Mae ffiseg yn datblygu sgiliau meddwl critigol. Mae'n un o'r testunau sy'n gyrru technoleg, cymdeithas, ymgylchedd a'r economi. Mae graddau B yn gwyddoniaeth a mathemateg yn hanfodol i astudio ffiseg lefel A. Mae sgiliau mathemateg yn hanfodol i ffiseg oherwydd natur yr hafaliadau y defnyddiwyd. Mae 2 arholiad yn blwyddyn 12, 2 arholiad yn blwyddyn 13 a 1 arholiad ymarferol. Dwi'n gyfrifol am ddysgu trydan, defnydd o cyrchedau, dysgu tonnau, sut mae egni yn cael ei trosglwyddo, meysydd magnetig, meysydd trydan, gwaith theoretical ar atomau ac ar planedau, arbrofion, defnydd o data i gyfleu graffiau a tablau mwyn dadansoddi pethau. Fi Mr Harvard y byddai'n dysgu cinemateg, dynameg ac syniadau egni, so y ffiseg o pethau sy'n symud. Hefyd byddai'n edrych ar y pethau mwyaf fawr yn y bydysawd, sef y sêr a'r lle mae'r sêr yn byw. Byddai hefyd yn edrych ar y pethau mwyaf fach, sef beth sy'n tu fewn protonau a niwtronau, sef y cwarciau. Ym PH2 byddai'n edrych ar ffotonau a laserau. Dwi'n dysgu deunyddiau, lle ni'n astudio deunyddiau wahanol fel metal, rubber a gwydr at lefel atomig i ddeall pam a sut mae deunyddiau yn torri. Moments, deall sut mae gwrthrychau yn cydbwyso a sut y gallen ddefnyddio grymaidd ar ein mantais. A phlygiant, ystyri ar ffenomenon o blygiant golau a sut rydyn ni'n defnyddio mewn pethau fel ffiber optegol.